rumah runtuh dengan angin nah di Sungai Ande Jeruk Purut 9 mengenai rumah di sebelahnya satu buah angin. Itu ada orangnya di dalam. Kuku cok, anjir. Woi, empo ya hancur woi. Woi, woi. Woi. Andaran Rabbana. The powers of the Lord. Cuaca buruk dan ekstrim melanda sejumlah wilayah di Kalimantan Selatan seperti di Kabupaten Tanah Laut, Kalimantan Selatan. Sejak beberapa hari ini dilaporkan angin kencang melanda wilayah tersebut. Pantai Batakan Baru di Kabupaten Tanah Laut, Minggu, tanggal 25 Desember tahun 2022, sekitar pukul 15.20 waktu Indonesia Tengah dilaporkan diterpa angin kencang sehingga tenda pengunjung di sana roboh. Tampak di video cuaca mendung, awan hitam tebal di langit serta angin kencang menerpa di sekitar pantai tersebut. Pondok Pesantren Nurus Solehin Kota Banjarmasin juga roboh akibat terpaan angin kencang. Bangunan Ponpes Nurul Solehin ambruk sekitar pukul 16 waktu Indonesia Tengah. Saat cuaca buruk, wilayah Kota Banjarmasin diguyur hujan deras dan juga diterjang angin kencang. Angin kencang disertai hujan deras yang melanda Kalimantan Selatan ini juga mengakibatkan 2 buah bangunan rumah warga dan sejumlah pohon tumbang di Jalan Ahmad Yani Kabupaten Tapin. Warga bersama relawan bergotong royong menyingkirkan puing-puing rumah yang roboh.